i-cardio box lena sibetha umoya kahle lalo sasiyenza kudala sasithi kwi-boxing sasithi kubetha umoya kuthiwa i-shadow boxing kahle because kudala sasithi xa sifika ejimini if uyafika ejimini kuthiwa betha umoya senza i-shadow boxing so yeah, shadow boxing it's the same thing as i-shadow boxing. Hi guys, this is CRM namhlanje bendimenywe apha ekunjani podcast. We had a blast, guys. So I think that as a community or everyone obukele right now, lixesha lethu bangabana sikwazi ukukhulisa abantu that are doing positive things in communities zethu. Ndicela ke guys nibalandele on all your social media platforms so that nabo bakwazi ukukhula baze nabanye abantu abane-influence okanye baveze abanye abantu abenza izinto ezibalulekileyo kwiilokishi sikhula kuzo nakuzo zonke iindawo esizingqongileyo kweli lethu. Nkosi kakhulu. The city of Gqeberha brings you Kunjani podcast. Aisani, busy with Gqeberha in Tontani, Namani, Jani Abulisa Pakunjani. How we gonna grow if we ignore our youth? How we gonna know the death of Biko and Chris? Waterways. Kubeko namasiko organjani, uvuyo zenge meko nokubele nokubathwani nomculo chazimeko, uzosiya kwenzwa njani, i-vibe izeno nene nomiskino. Kunjani. Good evening and welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. My name is Lovuyo Ventful Kuqhuqhuqhela Mhlati Mfondwaha. Usitonga sithathu kwetini umlunje umfundo wendaba ilanga ukuthoba nabathunya umkhomazi suka baduka namahlathi. Namhlanje ke andiyamndedwa nokuyekho umshamato njalo nayo eyasemngqushwa. Iyelebo. Bekushona nje abantu bangosisi Oh yes, masibonakala simbeko sibulisa kubantu abakhulu i-stakeholders zethu siyikunjani podcast abona abantu basithandayo nabasilandelayo ababukeli bethu i-viewers i-supporters nayo yonke lando noyibiza ndithi inkosi kakhulu bethuna. Duka before ibhola ndiyibuyisele kuwe kuyafuneka siyilungise lento apha ku-podcast mandiyithethe ngokusaqala abantu besamamele attentively into yoba xa sibiza i-guest apha masingahlazeki. Umuntu ubuyaziqonda uba i-bicep ne-tricep yakhe ime kakuhle nabasasazi makhali silahamba noba kushushu makhali because izabambile nto bakumanxa kujonge bathiwa ncoo thina no ndilungisa into ngokuze-eli so girls khangayibambi memo ubhuti lo sathetha naye namhlanje ngoba besimxelela uba isilamba noba ngu-30 degrees ebhayi isilamba please akufuneki la manyala into yoba iintungo zethu zibe ngaphandle yena athi gqi because sawungajonga kujonga yena but ke duke yandaza ndiyibamba ibhola siphethe bani namhlanje mkhulu. Ladies and gents, please allow me to welcome Usiya. Kunjani wethu? Hey, kuright man bhuti. Siyacenga bhuti. Asinayo indlela. Sure. Bhuti sithe chu. Yes. Kuke kuyasetyenzwa bhuti ngoba ke sazinikela kweli phulo sikulo. Sure. Noba abana sibe ngabantu abajongene nabanye abantu. Sure. So lonto le ibanga ba sibe busy kakhulu ngoba ke umuntu omninzi and umuntu uzapha kuthi so asikwazi ukhala ngoba ke sayichuza le ndlela. Singabanye siyichuzile abanye bachuziwe. Zombili izinto ziyangena lapha kum ndichuziwe ndaphinda ndazichuza straight so ndiyabulela mani noba nirecognize madoda nibiza apha namhlanje. Kuthi inyaniswe xa kusithiwa into yenzayo funeka uyijonge ngoba abantu bajongile. Loo nto le yenzeka namhlanje ndibonisa loo nto leyo uba njengoba nje ndisebenza phakathi abantu bajongile so ndiyabulela ke namba kanti niyandirecognize as omnye wabantu ababalulekileyo eluntwini okanye owenza izinto ezilungileyo eluntwini. So inkosi kakhulu ne-recognition. Siyabulela mani kakhulu nathi bhuti kangoba ezi situlo ndifuna uma uphole take your time. Sikholelwa ukuba wonke umuntu unebali lakhe. Ibali lakhe laziwa nguye. Nguwe umuntu onosichazela ibali lakho ngendlela ephucukileyo komgangatho phezulu. Sifuna ukuthatha from zingekabikho ezingalo zingalo. Usibalisele uba ukhule njani, usithathe usibeke ephendlini. Ngamaxesha amandi namaxesha abuhlungu if you are willing to share. De sizofikelela kweli xesha kube kanti ngoku lapha namhlanje. Incoko yethu izawungqengqapho solely just about wena. Masiqale kule ndawo kaSiya umele intoni lo
and negama kaSiya elipheleleyo ngibanga siyabonga siyabulela siyamthanda so sifuna ukwazi wena yabo masiqala ngelolo ukuthi sifuna ukwazi nyana lula kakhulu into leyo uSiya usuka kwinto ngabana igama lami ngiSiyabulela okay wakwaMayinje so umele Mayinje so sayithatha lanto sayishunqulela sayenza ibrand kwenzela uba kaloku xa ungumuntu ukhula uneziteketiso neziteketiso and unezinto ngeyimini oqonda yabona ke ngeyimini ndiyakwazi uba ngumuntu othile namphakathi kwabantu so ithi loo nto leyo ke mna ndingumntu obhiliva kakhulu kwifemily so ndayithatha ndaqonda okay mna mandizenzele igama kunye nefemily yam ibrand yam izawuba ndim uSiyabulela Mayinje which is uSiya uzenzela igama mna kunye nefemily yami endiphuma ngoba ke ndingumntu ophuma kwifemily enkulu kakhulu hayi for sure hayi inkulu kakhulu ifemily endisuka kuyo and inkulu kakhulu nje wonke umuntu phaa ungumntu one-background yesport akekho umuntu ekhaya kuthiwa hayi zange wajima noba ujime ntoni okokuqala amadoda ekhaya maninzi kakhulu like ifemily yamadoda amaninzi abantu especially abantu balapha eMotherwell bangaxelela like i-team yesoka esenziwa mostly ngamadoda and ewonke nje ziibhoxa bonke so sisemngxakini straight so indaba le esport kwayona it's something esikhule ngayo esiqala at a very young age so ndiyakuva xa usithi ba ngoku awangenazo ezingako okamla kuba zingalo zange zangabikho ezingalo ngoba ke wonke ondaziyo apha eBhayi sure especially apha eMotherwell because ke apha eMotherwell ndikhulele apha because ikhaya lam ifamily yam kahle kahle ngabantu basuka eAlexandria eMnyameni apho uthi xa sebenza khona eMnyameni basuka eMnyameni ayisho so thina ke nabanye sazalelwa apha eBhayi eSoweto kahle kahle sazalelwa eSoweto but ke ingqondo kum zizoqhabuka apha eMotherwell so ndiyafuna because ke anokuxela nto kakhulu ngeSoweto because andiyazi because i-Christians yonke into nje yenze apha eMotherwell so ndingasho uba ndikwalapha apha eMotherwell that is why nje nangoku akho nto abanqaba nangabanayo ixesha apha unqaba into ongayazi ngoba ke ndikhule apha abantu bagugela phambi kwam abanye bazalelwa phambi kwam ndisekhona ndingehlobo le family kaMayinje wena masithi le family kaMayinje mna bendingayazi uba uMayinje lo emmele uMayinje ndiyamazi utaChepi ndikhula ke abaphambi kwakhe ngoku xa ngoku nawe uChepi nimaze ngako uzawuba ngako yintoni le nto yakaMayinje zii-genes ezi nonke nicakuba ndingatsho uba zii-genes iphinde kwakhona ibe ngabantu because ke kusetyenzwa because ke yazi sometimes ndandikhule kusithiwa if next door kuhlala ugqirha kweli cala ngapha kuhlala igqwetha nawe mntu kule ndlu kulapho uyaqonda uba ngugqirha ngapha ligqwetha so nawe uba motivated uba nam ndiyafuna uba into ebomini amaxesha amaninzi if uyaqaphela kudala abantu abasezintweni babehlala kude ebantwini bonfumaniseke uba inqabile kuthi thina apha elokishini bakuthiwa hayi nantsi lawyer next door doctor next door so umntu uzawukhalela the closest thing elaba kufutshane abona uba hayi utata phaa yi-security okanye utata phaa lipolisa okanye utata phaa yinto ethile like into elapha kufutshane because if uyanotice kudala ufuna ufundela uba yintoni hayi ndifuna uba lipolisa ndifuna uba ngutishara because that was the closest thing kuwe so apha kuthi ke angalela uba ngabana like ukhulele kwa utata lo sizalayo naye ngumntu yi-bodybuilder eyi-boxer eyi-rugby player eyi-soccer player so nawe uthi xa ubhekabheka ubone ubana ngoba hayi nama ndikwazi ungabi yintwa so ezingalo sonke zii-genes kodwa ke uphinde ufike usebenze because wonke umuntu wapha kwaMayinje unezingalo andizothi xoka ndithi hayi ndazisebenzela ngathi ndisebenze kwinto endinayo bikhona le nkakale but nam ndayithatha ndaqonda ingathi iyabukeka le nam ke ndikhulise phaike singaba ngikabane phaa isiduko sethu omajeke ndifuna utamsiyana ukusithathe ndinomdla bona nje kule ndlu namadoda amaninzi kangaka xa sendibancinci phaa endlini usizomele uba bekunjani phaa
inoba biyenziwe lento kuthiwa ukutya pha. Sure, showcase ayama ne-pillowcase le showcase. Hayi kasizobele bekunjani into kusiphe nje noba ibalana nje li-interesting. Hayi yabona ke phaya ekhaya yabona ke yabona ngokundibuyisela umva ngeememories ezimandi. Memories ezimandi because besike sazama sathetha ngazo I think 2 weeks back. Sithethisa le generation semva kwethu ngendlela thina esikhule ngayo kamani sibambisene. Ekhaya besihlala nomakhulu notamkhulu. Uyayazi ke abantu kudala umakhulu besithi uthi ungena nje endlini afika aqofa isisu athi awulambi athi ulambile. So thina besiyazi nje bawuyafika endlini sifika ingqoko yemphokoqo ibekwe apha cephe linye nibayitende la cephe linye so uyangena betho wakho uyamgada noba akugcwalisa icethe kaloku apha and ke ukubalekile bangabana ngubani ekufuneka etye egqibeleni and bawuyaphanga kaloku uzasikhosta so sometimes besikwazi ufika ba uqanga so ukutya yona nto because ke sikhule kuthiwa umfana amandla wafumana ebutyeni so ukutya biyinto ebigadwa kakhulu ngumakhulu abantwana bonke kufuneka batyane and laa nto ke ngoku nalapha elifini iye yasifundisa bangabana ukusherisa sometimes kubalekile because singamadoda singawo nje sikhule singabantu abasherayo bekuthi noba ekhaya ilofu eyi-1 ingazozuthi thina because bemnandi odwa mna benikwazi uyitya ilofu yam ilofu yam nditye nelanga yam nedringobhok okanye amanzi eswekile esikolweni and uyayishobanisa esiyigqile so thina sibe singabantu and ke xa sihamba besihamba singola hlobo sozusenze into nethemisho thina ke besikhule sithi ba asilwi thina sodwa kodwa ke wena mntu wangaphandle bake wasiphatha straight nangoku abantu abaninzi amsho bayazi ngomandla kwakuneteam yasekhaya esoyikwa gqithi because kaloku yeyiteam yesoka and igcwele abo bantu bazibhoxa befini yazi ngoba ke nje wayisusa kweyi-1 pha nalapho kaloku the reason why ibizwa loo nto yazi izinto bangabana sometimes kwakuthi yazi ngosiplayer sometimes yakwazi ugezeba sasizidatha sizileqe ngamatye straight so kwafuneka ube careful uyazi and sometimes masekuba bengathi siyatyiwa apho ngosikwakubakho ezanto yabhejo so bengathi siyatyiwa apha kufuneka uvuze uqhushululu izophela match imali yethu buyele kuthi so experience nala team uyafaba ngaphandle ba yeyi abo bangadlali kukhona bangadlaliyo bangaphandle eqhoba le ntwana ngokujonga lapha ebaleni uyazi yabona kuyo yonke loo nto like sasina one thing and yayinto bangabani engathi nixelelene it goes back lento bendiyithetha that amaxesha amaninzi i-surrounding sakho siya-affect indlela okhula ngayo ukhula because sonke nje singamadoda ekhaya wayengekho umntu okuphathayo utywala not that uba kuthiwe makwedinga ingazuliphatha utywala but because of i-environment wayesithi utata xa ethetha athi utywala yasuka into engaselona yinja so nathi sikhule sinala attitude bangabana ayisuka so wonke umntana even ngoku yabona i-generation kwayo ngoku asinayo umntana esela utywala ekhaya not that uba kuthile and akuthiwa ngazubusele so uyabona uba mna bangabana ndizawuthi njengoba nje siba yi-10 apha endlini mandiyiphume ezam indlela ndizandiyithanda kule nto yenzayo because ke even nangoku amaxesha amaninzi abantwana basekhaya bahamba bonke bahamba bonke so ke ngalo ngexesha bahamba bonke so laa nto iyabafundisa ukuvana bayafundisa ukujongana bayazi bangabana omnye ifuleka kule into omnye uzawukwazi uvala because ke singabantu sohlukile ngendlela ezininzi omnye ustrong kwenye into omnye uwiki kwenye so ithi laa nto ke ngokuba wena ustrong kule nto ndiyakwazi at least uzama uncedisana nalo straight yabo so ukusho kahle so upbringing yethu it was really interesting and isifundisile nyani small deal kubantu esingabo namhlanje nendlela esiziphethe ngayo namhlanje so it was very fun because nyani izinto ezininzi besizenza sonke noba sihamba phi soze uthini and ke kuyo yonke loo nto leyo hayi inqabile kakhulu kuyo yonke loo nto leyo so ziyayazi uba abana awuphathwa phaa bonke abantu bayazi even neentwana zazigeza kudala zaziyazi uba ungageza ugeze but awuzofika phaa because kaloku siyayisusa
yazi ndiva into ezisebenzayo ngokuba kubabukeli wona duku into yoba abangamajita abantu bayabuza uba ziphi iinamba zamatshera phaa kamayinji amantombazana babuza uba abafana bafumaneka ubandawona bamayinji because ufumana amadoda angaseliyo namatshera ngexesha bayakhala ii-girls nee-boys ba ingilona ufuna esakhe isport. Ndingasho uba we are lucky because amaxesha amaninzi like I'm not saying that there's something wrong with alcohol. Yes, for but sure. xa ungumntu uye uqonda uba sometimes like mandingayi-experience le nto, what if ndijike maybe be-alcoholic okanye ndijike indifake kwezinye izinto. So thina think uba khange sifune uyazi uba ngabana mhlawumbi ndiselutshwala ndinxile ndizawufisha njani kubona. So I think that's one of the things eyasinceda apha elifini uba ungabi namdla. Mna ndiqhela ukutsho ndithi hayi mna ndifuna unxila ndingazazi uba ndenze ndiyathatha ndisopa ndibone I think ndingakulethanga le tamsiyana unqinisa laa ntetho idla ngothi abantwana bafunda xa ungabafundisi because into yenzayo phambi kwabantwana kulula uyikopa especially xa yenzeka apha endlini. So laa nto babazali benu nina bakhule bengayenzi le nto iyanikhuthaza because noba ufuna uyitesha uqoma zathi ndiyibone phi kanene. So ibalulekile laa mfundisi into yoba uyibhasophe into yenza phambi kwabantwana because inefuthe emntwaneni laa nto. Nanto itsho ngoku andithi le generation isemva kwenu Exactly. uthi I did. confirm Exactly. so bazakubona uphilayo la and yonke le ihamba ngee-generations iqale kwabo bebadala kuthi yeza kuthi ngoku ikwaba semva kuthi naye bayabona uba ayobhuti mani baziphethe ngale because ke akho nto yogqithi uba ngabantu bangaziphathe kakuhle and ingazifaka kubi kanye ningandifika kubi. I'm not saying about there's something wrong with alcohol. No. But again sensitsho nje ngathi thina ethi experience that we didn't want to try yabo sibone uba mhlawumbi singathini sithini yabo of which ke loo nto leyo I think iye yasinceda nathi because ke nathi nabantwana bethu because ke ngathi siwadala ngoku nathi sikhulise senzeni igeneration yakwamayinje nathi ngoku lapha emva kwethu naye esifuna uba abantu mayijonge apha kuthi. So nyhani kubalulekile ukuthi nyhani into yenzayo ibalulekile because abantwana bayajonga bayabona kakhulu and bayafunda kwizinto esizenzayo. So into yenzayo around kids it's very important. You must be very careful because umntana angayithatha acinge right. Kodwa ke tamsiya noba kuthe burongo utywala uyadlala bese ngasoSibiyeka. That is why ndithe uyadlala ndithe xa ndithetha ndathi andithi burongo bese ngasoSibiyeka noba kuthini umntu une-reasons zakhe zoyenza into ayenzayo. Nawe une-reasons zakhe mhlawumbi uyakonwabisa uziphatha wayithi umnandi zathi xa ndinxileni qona uba heyi ingathi kodwa ndingakubetha ndikujoleni baweleka I don't want to find out. Ndinomdla uyazi njengoba ukho abantwana baninzi kangaka then kwakwenye generations Christmas time noba kunjani nge-25 because nge-25 ungulo mntu endlini unoba kunjani bayikhipha bodwa inkomo. Yabona I think ngoku ngelaa xesha lethu yayikade injalo ngelaa generation yethu because ke thina nge-Christmas kwakuba mandi sasihlala sinxiba impahla ze-Christmas umakhulu apheke sihambe imizi sihambe sixeleleke sifika kumladala sesihambe sicela Christmas whether umzi seke uyawazi uba kuhlala bani but uphethe iplastiki yakho kumandi siyadlala sihambe singene emizini sicelelekese noko yayiba into emandi sibuye sihlale endlini kuphekwe umakhulu like kutyiwe kusabantwana sisonke. But ngoku I guess izinto zitshintshile ngoku ke kwa iChristmas abantwana bakhoyo basayithathi ngandlela thina sasiyithatha ngayo because thina sasivuka kusasa ukuthi wafuneke ilanga liphumele kuwe kusasa ngeChristmas. Ngoku abantwana hayi bahlala nje like ayisenayo laa nto yayinayo ukuthi iChristmas. So abangoku bona bayazenzela ubumnandi abantwana ngoku babona uba umzekelo mhlawumbi bayakwazi uzikhupha bona bathi sizawuhamba siye-Summerstrand okanye sihamba siyobukela imovie. So but ke ngelaa xesha lethu hayi those were like the days for thina sasiyazi uba ngeChristmas kumandi siyaplana uba sizawuthi sawuthulekese kuzawuba mandi kuzawuphekwa because ke yazi ezilokishini kudala like the only time wakupheka ngalo like ukutya okuproper yayi-Christmas. 7 colours
So abantwana bakonyana sasikhona ukutya siyazi ba hayi oku Akufumana Christmas Mm. like Christmas unyaka wonke akutyiwa ukutya but yazi ba Christmas amakhulu yokusuza ngayenza beetroot Christmas yo hayi i-potato salad hayi sizayifumana ngeChristmas njengoba ngoku nje wena ungakwazi ukuphuma apho wenza i-potato salad Anytime. hayi Uthela ndala wena Tom. Uthela ngepotato salad. Yazi mina kuma ukhipha ilshadi ene luxury ndiyitya ngeChristmas qha. Uqala ngepilshadi. yeah Ndake ndathuka nayo phansi yokuwomnye umntana encomba yawo enye inkoduso ke incomba ba yo akona ndingayifuni njengepilshadi ndiyitye gqithe rest amjonga ubuzo njalo ndithi yaba yiluxury kumlena ndiyitya ngeChristmas qha. Yeah. Yabo search ba kwayilanga thina ngela xesha lethu belidlala ngeChristmas alisadlali. yeah Khohlwa Lento sasivukela lo sasivukela Exactly. sokubonilanga kudala Alisadlali. singabili isport engazange ndisenze kusuka esikolweni up to a point where nasemculweni apha eBhayibhelini saziwa ngicule kakhulu apha eVulomzi bensaziwa bendiyisoloist bengaculi nje ngicula ndiyisoloist so bendingulomntu Ungayisoloist kaloku ucacile. straight Hayi lo vukuvuka lo hayi ndisusa kahle wena. ezangoma zoPavarotti ezingalo zingaka ngela Yeah, xesha kwathini so yonke le so beningumntu othandayo o-active kakhulu ngoba ke I think i-background yami iye yandinceda namba ndikhulele kwifamily yoba uthi xa ufika endlini ufike kudala ke kwakunamabobosi ebheke ekhaya kunebobosi uyazi uba odanci bahleli phana banee-benches abayajima mina ndinguloo ntwana encinci but then kumele was always a challenge yoba ngabani like funeke ndibhale phaa funeke you 1 2 nawe kungene ngezoweyitana zakho zincinci so yabona uba laa nto lena like ndifumene at a very young age uba ngabani mandifumane isport so ndithe ndiphumela ngaphandle nje ndabe i-shape sendinayo because kaloku apha endlini into esidlala ngayo nje and amaxesha amaninzi usithi apha bayayazi abantu abaninzi apha eMotherwell yabona phaa e-8 emcele napha eNqabarha ukwazi uthi xa udlula ufike iyadi kugcwele abantwana iyadi yonke uyafika uvele esikolweni ubetha unqindi phaa iglass ubetha unqindi wonke umuntu e-areeni like i-sport biyinto nje emandi biyinto emandi because kudala ngela xesha lethu i-sport kwasesikolweni i-boxing besisilo kwasesikolweni so ekhaya busithi ufika nje ubeka ubhaka wakho phaa phantsi ukhulule uhambe ngomzimba before ukhala unqindi lakho thatha amanzi eswekile wakho nehafu yesonka ayikosha bethe uye uthatha amandla ugqiba ungene eringini ziyakhala udala ulindelwe because kaloku sasisenza ngolu hlobo if nokubethile kule veki ufuna ukuphinda yayimandi yayisisport ubona yayimandi ngaloo ndlela uba ngabana like ukulwa ngola hlobo ukuthi yayinto yesisport yayinto emandi yazi uba kuyaziwa uba ngemini ethile i-boxing iyakhala so ubani nobani kuyazi uba yi-tough match yabo so ubani nobani if nguye elantukeni eringini hayi ziyakhala macala kuzo zonke ezifemeli kwakusoloko kune-gloves yabo kubetha unqindi and ke kusenzeka yonke nje lento lezi sports yenziwa that is why nje nangokwane neclub yesoka because iclub yesoka nayo yayiclub katata nayo so isoka nayo siyidlale kakhulu like yengeyo team nje week lesibona Highland Space because ikalo team yayi Highland Space yengeyo team yayi team strong kakhulu kwiMosa ngoba not sure iMosa sekhona so yayi under iMosa yayi strong kakhulu labi is tournament kwakuyazi uba Highland Space ikhona yeke le nto ndithetha ke imilo ke because ngenyanga ekudala kwakuliwa kwisoka hayi kwakuliwa ayibongadlali so khalisihlangu straight nakurefli bangabani urefli ngathi awuyayazi ziyakhala Thanga ndibawula ukubuza ke ngoku utamsiyena anganiwo thethe nawe nje mna nawe so siyicimile imayikhi yakhe please abafakazi siyahleba yena kakuhle uthi bebebaninzi amadoda ingathi loo nto bebengekho amantombi okay I'm asking myself Thanga inobe kunjani emajitheni utyola pha Lofaka nguyouth. Akhohlwa. Soze uyocheck ngonyaka khohlwa iyaphelela phone manje. Iyaphelela ku love letter. Soze usondela. Khala inqindi. Yabhaqwa nje khala inqindi. Ayinokusondela. hayi kodwa ke yabona ke kudala nyani kudala ndiyakhumula kwathina yazi ukukhula kwethu kwangekho lula ngohlobo ukujona hayi kwangekho lula ngohlobo kungalo ngoku because thina kwasekuhlaleni yabona apho ndikhule khona eNqabarha e9 ubungasoze ukwazi wena kwi-area zochecka intombazana yapha kule area singabafana sisakhula hayi bungasoze yenze loo nto hayi bungasoze yenze nina hayi bungasoze yenze loo nto ngoku ingasingowenu lo ayingowenu ngowalapha ekuhlaleni
kwala bekhaleni because kaloku thina ngexesha lokaloku ufuhla lapha usister wethu sister wethu kubona like izinto nyanzi zithile kakhulu yabo so binto enjalo iweske xa manje ungusister wakho akho ngapha zokhanga usister wakho apha bengasoze yenzeke lo kodwa wena uyakhangela usister womunye umuntu lapha straight akuye kaloku siya ngokuthi ngubani but ke I'm sure nabo kuba bezenza izinto zabo ngendlela zabo but ke it wasn't like we didn't make it easy for abanye abantu but it was really hard njengakuthi bana kuthi kwakho lula because ukudala akufana ngibongasoze ubonwe ngumzali uhamba ungcebe estratweni so ukhalibhala so bekusabu if we dala bekufanele bangabana uye kwindawo uyazi ba awuzobonwa ngabantu because kaloku thina besinala bangabana umzali ngumzali even if I know wakhana endlini but umzali ngumzali so sikhule njalo ke thina so ke if bayenzile hayi bayenze ngexesha labo ngohlobo lwabo elingaziwayo ke nendiyaziyo mina abantu balondawo abantu balondawo sure I know they are related because lapha kuthi ezilalini uledruka bekukhala imbokotho kusingayazi sibona ngathi hayi zikhona ingxola zami zembokotho usuthi mafana ndiyamfuna la sozani vumela ndivumela abantu mfuna cha ayizosondela khala imbokotho ngwena kabi no silungisa ukhlala bakulunga kuhlaleni but those were good days because kenyani ke if yakhumbula umzekelo thina nje masikhula lapha elokishini nje sasingenazi into zobangabana hayi bangabana undibethile so hayi ndiyakuzonda like yayi into emandi lanto bangabana phela ngoko iphela ngelaxesha and asihlabani asithini kwakulo ngamanqindi if unengxaki nawe sizawufusha amanqindi akho umuntu uzawukhuphela kusithini yabo so leni sibayabona kwixesha likhoyo ngoku asiyenzi lo leyo uthi ngokwentwana encinci hloniphisa inqesana umekahle esinqeni iza kukhomba ibhublas straight kubakho into ethi wonke umuntu kazalwayo uzalwa ephethe into and wonke umuntu uzalwa enephupha so nawe ke siqinisekile into yoba awuhlukanga kubanye abantwana definitely belikhona iphupha ngoba bukhulu and sicela usishare into yoba belisithini going back I think lo mzekelo ngeke ndawenza qala ngathi uthi xa ukhula ujonge ubone bayi abekuhlaleni kune-prison water kuneqonda uba ingathi ubhuti bamphila kamandi la job yakhe so mna iphupha lam ndisakhula ndandisethi nam ndifuna uba lipolisa kudala mos if uyakhumbula amapolisa ayingabantu anepower yokubetha abantu ngoba ke nam ngeyo hayi ndibabethile abantu ndisakhula izikhona ingxelo kasiyamazi usizamile nyana so ndikhuleni umuntu nami uthanda ibetha kakhulu ndisakhula ngoba ke ndanditrainiwe kaloku and nomzimba uyavuma so nandibana ikhona abantu balipolisa ndingazipolisa isitele ngazibethe and ayibetha nyanga amapolisa kudala uloyika lizambela le ngalo isebenza namfana kamayini so iphupha lami nami ndandifuna manje uyesipoliseni up to a point where ndaya kulaa ndlela zandiyithethe nje ndathi xa ndiphuma esikolweni ndaya esipoliseni ndayozenza ndayobhala ndayozenza eza test ndiyakhumbula uba ndandihamba cousin brother wam ngoku ulilo nangoku sasiye sobabini kweza test sayenza yonke into sayenza i-fitness test sabhala yonke into ihamba kakuhle but ike ngokuphume yajika phi into zokhula ndisesesikoleni ngoko ukhona umfana seke ndamfaka inqindi wayendivulela icase so sisengabantwana ngosibancinci kubona so kwathi ke xa kubuya result kwathi hayi manje unecase epending wena wabetha umuntu kubona so mna ndabethwa ilondo leke ndingangenanga kodwa ke noko ndizamile ndiphakathi futhi uyemembe kakuhle but kwathi wena unecase epending man so awusukwazi ungena kule nto wabethwa kukubetha ngabetha umuntu because kaloku hayi into yethu kaloku leyo kudala asasisusa so intwana kumbithele kabini kathathu uthixo ilaluke igazi ngenqindi but ke imandi ke laa nto uba ngabana yabona ngokwexesha likhoyo ngokuba ngabana isifundisile uba izinto uyazenza ekukhuleni but uthi xa umdala xa uyikhulela ubona uba it's not worth it and ke namaxesha ngamanye kodwa kumandi nyani ukwenza izinto xa usemncinci so that uthi xa ujonga ngaseva ubone uba kodwa ayikho laa nto yandiyenza phaa so ithi loo le nabantu abakhula around okanye abantwana abakhulisayo ukwazi ukolatha ngaseva uthi yabona ke
ungayenzi lento ngoba ayikho right ngoba ke ngoku sikhulisa abantwana ngokwesiyazi bafanele bafite kwi-society funeke baziphathe kakuhle asifuna ukukhulisa indlavini ngoba ke I believe as much as basingazange sikhule sibe zindlavini but i-chances ezininzi besinazo i-chance uba sibe zindlavini because dala ke xa ungumuntu ogude enqindini yabo and namabuso yikwa kakhulu so unothatha advantage ube ngutsotsi uyoyikwa but then I'm glad that we turned out to be the people we are today, to be the people abane influence i-community zethu abazisa i-vibes ezi-right community yethu. So going back I know ndizamile la ndlela ndaphumelela futhi hayi yomntu yami right ngoba sasingabantu abafit asisinabantu abafit no cousin wami uyo into lezanto zokuxwaya abantu pha ezanto salinda nje result xa sifika konke hayi nabanjwa ilento wena case ipheli yeyibona so sabanjwa into leyo kodwa ke ubomi khange buqhubekekile akho libaleke ngathi kakhulu xa ungumuntu ke Tamsiyana ojimayo onengalo ezinhle njengawe nje iziphika abantu baba nendlela abazicingela ba bakwazi ngayo okanye bayakujaja okanye bakucingele sometimes bakuhle ke sive kuwe mhlawumbe 3 things onozichaza abantu abangazaziyo ngawe so that nomuntu mhlawumbe apha besithi xa ejonge wena akwazi mhlawumbe akubona njengomuntu aggressive afuna chance enhlanhla akava kwa kuwe into ba grand wena unje mhlawumbe nje 3 things abantu onothi yala abantu kanjani bayaphazama abandazi ba kunjalo I think ndiyawuthanda lo mbuzo because ke nyana amaxesha amaninzi nditsho xa ndithetha I think abantu bayandi-misunderstand umnandi umuntu ndine-personalities ezimbini I think abantu banento abangayaziyo ngalo yabona le environment sikuyo apha right now it is not usiya kahle ifana xa ngabana xa ndipha ejimini that is not the real siya ndiyasebenza nangoku ndilapha nje kum this is work so i-personality zami xa ndithetha ndithi zimbini i-personality zami ne-personality yomsebenzi ndibe ne-personality yam mna ndingumuntu othanda uzihlalela maxesha amaninzi I'm not umuntu o-social yabona like andingumntu uthanda uthetha nasendlini ndihlala ndodwa noba angaqala abantu abaye nami ezindaweni mna ndikwazi noya kwezi ndawo umzekelo kwiipati mna ndihlala phandle kodwa because impitizelo angumntu uyithanda impitizelo and amaxesha amaninzi thina abantu bajimayo sisi-associatwa ne-violence uyakwazi nje uthi uzihambele uba yho ajonga leya uthi kubona of which ke ayiyile nto siyenzayo because the reason why I believe na the reason why I do what I do kumna it's investing on myself because ke le nto ndiyenzayo I think inboostile ebomini kakhulu in terms of i-self-esteem yam because mna ndandinguyona umuntu okwazi ukuthetha ngolu hlobo mna ndandingaba abantu mna if ndime phambi kwabantu iinyembe ziyazihlela nje that means ndandilekha i-confidence ne-self-esteem but le nto siyenza eyandi-confidence because kaloku remember xa umuntu ojimayo you look good the minute ulincoma uba hey shomani you look good you feel good you understand so indincede kakhulu endiyenzayo so indinike i-confidence nam uba abantu ndizibone uba ndingumntu phambi kwabantu and enye into endincede ngayo okanye abantu abangayaziyo ngam ndingumntu mna uthanda unceda kakhulu like njengoba nje ubona ndimkhulu nje ndinengalo ezinkulu but I have a really good heart okanye small heart like andifuna andithanda umosha umntu but then ndingumntu awuzothi xa undimosha okanye usenza into erongo ndiyeke ndingumntu ukwazi uthetha irongo and amaxesha amaninzi indlela enza kuxela ngayo because of mna I believe if you are close to me wenza into erongo ndifike kuwe ndithi uzawucinga irayithi endiyenzayo so mna ndingumntu abantu abaninzi bangaxelela ndithetha njengebinjalo if you're doing nonsense I'll tell you straight that yabona le nto yenzayo nonsense so umntu ke abone uba and ndiyathanda ukufundisa umuntu othanda ukufundisa if mna ndine-skill esithile endinaso I always share i-skill sam nabantu abaround especially abantwana nangoku uyabona phaa kum ejimini I have kids endibatreyinileyo to be i-trainers nabo without paying any cent I'm traveling around the country with abantwana you understand ndikhupha kum epocketini to invest because nam ndiphuma kwikhaya elinjani mna ndiphuma ekhaya utata bekuhlala abantu esingabazi nobazi ekhaya abazodlala lwetimu yesoka sekhaya sibazi nobazi but because of ungumntu onentliziyo entle uthini uthatha abantu abafake kwakhe endlini abatyise
abathengela impahla abaphathe kakuhle for i-benefit ye-sport. So nam ndikhule naloo nhliziyo nam, I think it's something endayithathayo kuyo yokunceda abantu, yozama ukukhulisa i-community yethu to be abantu ababhetele na even kunam. Kuba because kaloku remember when you're teaching someone into awumfundiseli uba makabe sezantsi kuwe, but umfundiseli uba makabe bhetele kuwe. So ndingumntu othandayo kakhulu ulungisa izinto, umntu othanda ukunceda abantu babe better kwizinto ababawela uba zizilife okanye kule nto ndiyenzayo ndiyikwaziyo. Yeah. Talking about ukukhulisa abantu entweni ukwenza babe better nakuna ukwenza bakwazi ukukhulisa abanye abantu. Tell us about your first love, which is aerobics. Ingakumbi i-box step. Ndikwazi ngayo ngoba box step. Not box step, but cardio box. Yeah, cardio box. Yeah, cardio box izindidi kwi-halo ne beko intonto but zininzi ilanduka but kuwe first love i-cardio box. Cardio box. Okay. Yeah, because I think the reason why iyazixela nje ba why ndithanda i-cardio box because remember i-cardio box lena sibetha umoya kahle kahle lalo sasiyenza kudala sasithi kwi-boxing sasithi kubetha umoya. Kuthiwa i-shadow boxing kahle kahle because kudala sasithi xa sifika ejimini, if uyafika ejimini kuyobetha umoya senza i-shadow boxing. So yeah, shadow boxing it's the same thing as i-shadow boxing, but kahle kahle it's a simulation of the fight. So as movements sizenzayo pha zi-movements zokulwa kahle kahle sibetha umoya, but because of ngoku ngexesha likhoyo kufakwe umculo behind zona, so it's exercise yafakwa umusic phakathi. So kwenzela uba ngabana ngokujima nje wena uve kamandi ungayifili le nto kabuhlungu. So mna I think la background yami ye-boxing yiyo le ibamba mandithande yona because kaloku ubetha inqindi it's something endikhule ngayo. So xa ndilibetha with the music, so it makes sense kumi ndibuyisele uma ndiyazi okay inqindi ubetha ngolu hlobo kuba uppercut ubetha ngolu hlobo, i-hook ubetha ngolu hlobo. So iyenze yaba lula kum kwa uzibambe aerobics because mna bendikhulele umntu if ngejimini ndiziphakamisele intsimbi kuphela. So I'll go phaa kwezi nto ze-aerobics, kwezi klasi ye-aerobics amaxesha amane ndifike ndingasemva phaa ndihleke nje phaa benza ntoni abo bantu benza ntoni bayajayiva benze ii-jive zamantombazana like zamantombazana like ndiqale ngolo hlobo yonke le ndandisithi ezi-workout hayi zinto zamantombazana. Fike phaa ngasemva fike sibuke amantombazana abantwana sifuna nje uba phaa yazi sometimes into xa into inendlela yokubamba nendlela yokubamba ndiye ndithi xa ndisenza ndithi yazi sometimes sidibana umntana osenziweyo athi hayi uba uyandifuna mna sabe inkonzo enkulu if uyandifuna uqona uba yho hayi ndiye kule nkonzo kuba ndimfuna ufike ba usindiswe ukudlula yena xa sekubambile. So mna I think ibhag nakum yandibamba ngolo hlobo ndathi xa ndiyenza le mani uyenza nje ngibona utheni ngathi nam ndiyangena. So yathi apha indibambe khona ibhag yandibamba lekwazi uphuma because ndandiqala mna mosibe umuntu wentsimbi we-boxing, so exercise zesisu neze-functional nje ukwenza i-squats nezibiza izinto zam kakade because ndine-background e-boxing. So I'll go into iclass aerobics mna xa sebigqibile ndibenzise ii-legs ndibenzise isisu. So bona mna ke ndabona namba hey kodwa hayi ndingayenza nale but ke le nto it's not as easy as le ndlela bayenza ngayo because apha kubalwa nomculo apha ujimisa nje. So into ezifuneka uzenze ebhithini yabo yonke le nto yenza kufuneka uyenze ngebhithi awukwazi ukwenza nje because it's exercise music kuba like umusic ayo background kuphela but yonke laa nto yenzayo phaa every movement oyenzayo it has to go with music yabo. So ibe yijeni enjalo but ndaye ndayithatha ndazixela uba ndizayifunda le nto bona yabo ndizayifunda le nto so that ndizoyikwazi because ngoku ndiphele ndiyithanda. Iyekile ngoba into yamantombi because yazi mos imentality yethu kudala sithi umuntu so ndiyaphela ngoku imofi ndim ngoku because ngoku yandim ngoku lo mntu wenza yemofi but ke awuzokwazi ukutshona because kaloku usiya ngoku uyaziva uba awuzokwazi ukuthi beke uyimofi so yeah ifike la indibambe ngolo hlobo but ke ndazinika ixesha because kubalulekile xa usenza yazi le nto siyenzayo it's not as easy as uba ujongile. It's very important because remember we're dealing with abantu
we're dealing with abantu different. Backgrounds is different, beliefs is different. So it's very hard because remember, his spirits is different, and is different. So but you don't know. So that is why the environment we create around these people, it must be environment positive, energy positive, so that umntu aphile, even if buzele weight, mental health yakho uphile kule environment kufuneka ube mandi ngaloo ndlela. So i-environment esiyenzayo leyo, so that wonke umuntu akwazi ufitha kule nto siyenzayo. Ndanoba ndenze sense and uhamba nayo kangoba undenza ndibe nomdla ke ngokuba njengoba uyizoba nje elihlobo izoba ke singene phaa kuyo phaa ngaphakathi, siqale ngokwa uzalwe njani lo mntwana. Ndiyakuva ukuthi ubulapha eback uyayithanda le nto, and you're talking about uthetha ngento zangaphakathi about how difficult it is to be a leader and to deal with these people from different backgrounds. Ndifuna uke ungene for laa mntu ufuna uyazi uba kwa-CIM kwenzeka ntoni, zonke izinto ezenziwa phaa, mhlawumbi umntu ufikelele nokuba kujoyinwa njani, kukho abantu abangamadoda bodwa, kukho amabhinqa odwa and all that, mhlawumbi ukungena apho because so iqalile ngoyizoba kakuhle. Yabona ke, I think yeyona nto ndiyithandayo kakhulu le, ndi-passionate kakhulu about selling le nto sithethayo. So uthetha nami xa uthetha ngoku. Okokuqala, mna ndike ndaphangela after ingakhange isebenze yonke le nto kwenye imizi ikhoyo apha eBhayani, ndifuna ubiza amagama, ndiphangela iminyaka emininzi kakhulu. Ndiphangela nje ndabe kwelinye icala ndizijimela mniwe ndisenze bodybuilding. So yonke le nto yenzeka le nto yokuba ndijoyine i-aerobics, up to a point where ndaye nam ndabona uba, hey man, apha ejimini nje manje kujinywa, abantu will come to me, but ndicela undijimise manje. Hey, abantu khona bayibonayo, that means khona into ndiyenza right, abantu bayithandayo. So I took it up upon myself to say, okay, let me go study further man ngale nto, so that ndizoba ne-background and understanding yale nto yenzekayo. Because ke nyani i-exercise, it's not about ukujima kuphela, but it's about indlela right yokuyenza. Ndiye ndithi xa ndisenza umzekelo ndithi wena xa ufika phaa ejimini uyabona uba usiyiphethe iweight afika ayiphakamisa phinda beke yenza phaa. You don't know uba usiya wenza ntoni, you don't know uba iprogram yakhe ithini, but wena ufuna ulose weight, usiya ufuna ugain muscle, but then wena ufika ujime ngolaa hlobo kwasiya. So yabona bezaa nto ziyafika ziyagilana. So that is why kubalulekile nje uba nawe uthini investe kuwe okanye kule nto uyifunayo. So ndiye ndasesikolweni ndayofunda ezi zifundo ze-fitness to make sure uba xa ndisenza le ndiyenza ngendlela right, because kaloku if bangabana ndakwenza wrong, because exercise as much as uba it's good for umzimba wakho, but it's still dangerous. If uyenze wrong inakonzakalisa, nako paralyze kwawena, uyohlala kwi-wheelchair izinqe zakho zithini okanye ube namadolo abuhlungayo, yonke into imoshakala. So kubalulekile uba ngabana xa ufuna ukwenza into, make sure that uyenza ngendlela right and uyifundele, because ke kuyo yonke esiyenzayo guys, imfundo is very important. Xa ufuna ukwenza into, xa ufuna uqala ibhizinesi, you need to uba ngabana uthini, uresearche ngayo, ufunde ngayo, so that xa uyiqalile uyazi uba ayiyonto ezawuphinda ifike ife endleleni. So nam ndiye ndenza loo nto leyo ke, but ke ezibanje mani ufunda nje ndenze practicals kwezinye zee-gyms nazo ezinkulu, not only South Africa but in the world. So ndenze practicals khona, ndifike ndijimise sometimes up to a point where ndabona uba heyi le nto yenza yenza sense man, because apha kuyagcwala apha and most people bafuna ezi classes zikasiya. Mina nabantu bayandithanda, sometimes ndilayisha abantu apha emotweni yam ndibathathe siye kunye etawuni. So uthi xa ujonga ubona uba hey, the same people endibasetawuni bayela mna kodwa sisuka kunye elokishini. Kubona so ndabona uba ezi services ndizinikezela phaa etawuni zii-services endinozenza nam apha elokishini. But then you're imani uba ngaba nomntu, you don't have to travel, at the very same time you get the same quality of workouts buzifumana phaa etawuni with u-instructor o-qualified naye. So akho nto ishotayo, uyayazi into ayenzayo because lo mntu uyifundele le nto, ngulowo uyifundeleyo phaa, uhlonitshiweyo phaa etawuni. It's the same person doing i-workouts and ukunika eza workouts uzifumana phaa and more. Kubona
So usiya emqale njalo ngaqonda uba apha into mandiyenze mandizikhangele indawo so that aba bantu ndiye kubathuthela phaa down bathathe ndibazise kule ndawo senzeni le nto apha elokishini because kaloku izabanceda nabo because in terms of fees as well fees noko singabantu siyacingelana so nee-fees zizakwehla ii-fees apha elokishini but at the same time umntu efumana iquality workout so usiya uqale ngolo hlobo ke sadibana senza and abantu bayithanda like i-feedback yakhona like iye aba-positive kakhulu abantu bajoyina kwajinywa kwamnandi because kaloku iilokishi zethu zi-disadvantage kakhulu indaba ye-fitness into abayibona lapha okanye zizinto zabelungu okanye nabantu abanemali so ngoku xa umelwane apha umama apha zange wajima umama uzinqibela amadaka siyam-invite apha izangena ngaphakathi uzimbiza angene phaa ngaphakathi afika ajim so that ayazi because kaloku i-fitness ayikhulelwa ayina-age ungayiqala noku una-60 years because oyena umntu umdala kuthi ungathi una-64 khona umtata una-64 umdala bakhona nabanye ko-60 ko-50 like ayikhulelwa they still look good basazijimela but then if ungojwa mntanga zabo phaa ngaphandle ungabona uba bagugile bona so that means le nto le ikwenza wena u-age back iyanceda so yinto ke ngoku ebalulekile ine-positive impact ekuhlaleni because kaloku xa sishumayela siyathetha sitsho bangabana guys le nto siyenzayo apha iyakunceda nawo because umzekelo ukhona umama I think umama una-63 yabo ufike phaa ejimini ufike phaa enengxaki nesukile nge-high blood ujime for 3 months wabuye sithi siya ugqirha uthe mandime kwi-treatment kancinci i-high blood yami irayithi kakhulu so ngoku kwi-check up mandibuye after 3 months yeyibona loo nto leyo so zezinto sizifunayo because omnye ufike umfuniseke uba ufike eyoluze weight ufike nomzimba omkhulu but aluze weight up to lo mzimba awufuna akwazi ukwenza izinto because remember if ungumuntu ongajimiyo let's say uyafika ijob yakho is to sit apha kule desk every day you wake up at home ufike uhlala kule desk ube busy ne-laptop yakho uyatya uyathini remember ukutya it's energy so xa uhlela energy usebenza apha kuphela la energy yaphi ukutya kaloku kufana ne-fuel emzimbeni womntu njengemoto enjengale fuel ukutya kufana ne-fuel so if uhleli ngolu hlobo and you're not doing anything okwakutya kuzawuhlala kuhlala because kaloku uyajoba ukutya umzimba uya i-metabolism yakhe yasebenza okwakutya kuthathu kusuke indawo ezithile for energy okay ukwazi uhamba ukwazi usebenzisa izandla then i-energy shake leyo yona ithathu istorishwe as i-fat that is why ke ngoku mosingabantu sityaba ngendawo ezahlukeneyo omnye uzawuthatha la fat izayistorishwe esiswini omnye ithatha la fat iyostorishwa emqolo omnye emabeleni omnye ezimpundweni so that is why you'll find out sometimes omnye umuntu umkhulu ngapha kuphela because kaloku yena uphiwe you're getting personal ibanga lo hlobo kumzimba singabantu sonke siphiwe izindawo zohlukeneyo omnye umuntu yena uphiwe amathanga amakhulu omnye uphiwe indawo ezinkulu omnye uphiwe i-chest enkulu unegatsi ezinkulu omnye engayijimi noyijima but uphiwe yebo so umzimba uyokuthathe eza fats ayozistorisha somewhere because wona usebenzisa so it's energy engasetyenziswayo that is why uzawubona abantu nje betyeba begula because negazi lakho libe ne-cloth la manqathela kahlala pha egazini bene-cloth ufumane izistroke ufumane intoni so if ungumuntu o-active nje like you don't need much time you need into 30 to 45 minutes just to be active so that umzimba wakho akwazi uziranela yeah it's like servicing imoto now you need to service yourself awukwazi uhlala nje ungenzi into noba every movement ndisho abantu bami xa ndithetha ndithi every movement is a workout awukwazi uhlala nje and not do anything you need to service yourself all the time kubona so lento siyenza iyayifundisa nayo i-community that i-fitness it's important i-community esifike ingayazi lento siyenzayo most yabantu endibajimisayo phaa even abanye ngoku that have went to i-gyms that are well established babeqala uyiphathi into kuthiwa yi-weight phaa esiyayo into eqala uphathi uyifundiswe phaa yonke into kubona so umntu abona uba hayi mani le nto ibalulekile mani into yejim ayonto nje uba kuthiwa hayi usiya mhlawumbi wenza imali kwathi but abona abantu babhenefithayo kwi-community more than anything ngabantu be-community more than usiya because kaloku usiya akanazi fees zixakela i-fees zakhe
zithi iza ndikuncede. Yabo, it is iza ndikuncede. Maybe one day it will make sense in terms of bangabana nam ndiyibone as impangelo, because ke whatever lo siyifumanayo it's something esikwazi, because kaloku uyabona le siyenza as much as uba sinika abantu le fitness, but at the very same time sino-instructor esibaqashayo so that nabo bakwazi. Yes, there's equipment ethengwayo, there's i-rent, there's umbane, there's amanzi, izinto ezibhatalwayo. So if ubhatala imali encinci laa mali ithini iyaphinda ibuye kwapha ebantwini, mani inkosi ingonceda abantu ina yabo, so that ithini ke loo nto leyo again abantu baqeshiwe, abantu bayaphangela kule gym yenziwa nguSiya. So le nto siyenzileyo, like it has played a big role kwi-community. I so wish it can be recognized, because amaxesha amaninzi ii-gyms zalapha elokishini azihoyekanga, ubone like nezinto o-government nabo abazikhathalelanga ezi zethu izinto esizenzayo whereas i-benefit, because kaloku remember abona bantu ii-businesses ezinkulu zifumana kubo i-business ngabo balapha elokishini. For sure. Yabo, ngaba ke thina sibajongileyo, but then abantu abasiphethe abayiboni i-importance of ezinto sizenzayo, abayiboni i-importance uba ngabana sibuyisa abantu bangagcwali phaa ekliniki, because the fact that abantu siyabajimisa bebesempilweni abazogcwala ekliniki, basave imali. Yes, basave imali ka-government. Yabo, so bekusuppose uba ugovernment ngoyena yena uthatha i-resources asinike ba guys, umhle umsebenzi niwenzayo, enzani more so that qhubekani kwenzela uba ngabana nathi sincedakala, because apha siyancedana sonke. So le nto siyayiphila mani kahle kahle, sibaninzi kapha eMotherwell, I'm not the only one. Sibaninzi, ndiyathanda uyimention lona because ke singabantu abavanayo, siyancokola, siyathini, but ke asizoyidinge ngoba yonke into inazo i-politics zayo, but ke into ebalulekileyo kukusebenzisana. Yabo, abantu akho nto idlula kubona sikhulisa i-community yethu naye ibonwe as one of best communities esihlala kuzo, because ngoku into epraisewayo kwi-communities zethu i-crime, upraise uBrabani oyi-gangster otheni, kanti bekusuppose uba aba benza into ezirayithi ngabona bathathwa banyuswe phezulu, so that nomntana ofikayo elokishini angabona uBrabani, baye uBrabani unemali yena, uSiya ujimisa abantu eyanamali uSiya. Umntana akazofuna ufana noSiya, akazofuna ufana noSiya, umntana uzawufuna ufana noBrabani, because uBrabani uthengisa i-drugs phaa kayo negani. Yayibona loo nto leyo uSiya andike ndibone ephethe negani, uSiya is not cool. No, influence sinayo guys, I don't want to lie to you, thina abantu badala sinayo influence, good or bad. Yes. We can't take that away. But then again, if ugovernment wethu nyani can be able to see bawubona ba okay, i-crime ininzi eMotherwell, what can we do to make sure that siyayithoba i-crime eMotherwell? Okay, naba bantu are doing good things ezilokishini zethu. How can we use these people ngendlela ezawuimpacta le community positively? Yayibona loo nto. So because ibalulekile nyani loo nto leyo, xa ustrategizer as umphathi okanye i-leader endaweni, uye ujonge uba zintoni izinto ezipositive ezenzekayo apha, so singathini ukuze zigqame more ezinto ezipositive, so that i-spotlight zibe ku-positive more than i-negative. Because ngoku if uyajonga ngoku eMotherwell uba okay dule ubani, it's all about negative. Ubani bambethile, ubani bambethile, into zosiya zihambele ezantsi. And I think kule nto ithethayo nje ukongeza, I think asivela kwi-newspaper ikwangabantu abalapha egroundini, abantu abaphuhlisa kakhulu into ezinophosa. Once kuthiwa kudutyulwe umntu, abantu bayipost, batsala baposta umsebenzi kaSiya, hey guys ningalibali ke niyojoyina ijim kaSiya because nazi into eyenzekayo. So sinoxanduva nathi singabantu lophusha ezi zinto siqondayo uba siphusha i-positive vibes. Talking about i-positive vibes, kulindwe nje uSiya bakuthiwa wenze into ethile wrong, ngoku besiza kahle beke phezulu. I think nyani ngoku indlela yemarket kakuhle ngokufuneka umosha umuntu, kufuneka wenze into wrong, uyazi uzakwaziwa kakhulu, uzakwaziwa ke. Yayibona loo nto leyo, kanti nyani if bangabana ezinto bezithatha zona sizithi then bekuzaba right communities. Talking about I have a privilege ndoba ke ndiyibukela ndithi zoom in kwilantuka yakho kwigym yakho Damsiya. I must say the ladies that are in there, damn. So i-challenge kangakanani ukusebenza. No, andizocacisa, but ndithe the ladies that are there, damn. Stories. So ndizawuyithetha yoba ku-difficult kangakanani uba yi-leader kwi-organization enamanina, not amanina nje, high profile manina, because I can go on mentioning names as khona kula gym yakho yey siyakhala. I know ke noba once kube ku ladies kube kubekho emails phakathi
ikhona nje i-hell enothi break loose anytime. Leadership ifuna ingene. Yeah, so kunzima kangakanani uba i-leader kwiimeko ezinjalo because umuntu obhinqile uzasuka phaa athi uyojima kasiya kanti akayeli yojima ufuna usiyaloha yabo nomnye kanti uphuma phaa uzicela uba ndayiwisa ndiza bamdelayela wayeli ndayiwisa. So kunzima kangakanani umaintainer okanye uportray a strong personality kwi-challenge ezinjalo because noba ungazibalisi for sure zikhona. Yabona ke ndiyayithanda into ithethayo ngoba ke wonke umuntu ucinga ngolu hlobo ucinga ngalo. Okay. Yeah, ndiyayithanda le nto uzalayo. Good. I get that a lot. Good. The fact that ndingusiya oziphethe kakuhle ofit ojimisa umuntu wakho omhle. Yeah. Most guys amaxesha amaninzi it's guys I think they feel threatened. Okay. Kubona ujonga wena uqonda uba ndinesisuso sami enditheni ubona lo trainer lona engathi right kunanje so umuntu wami for sure uzamuwela lo trainer. Yabo officially mentality wrong because now I get that a lot to you. Faka yaxoka le ayababetha bonke abantwana. So Yo okanye omnye kandazi nondazi. Yabo unaye udluliso lakho luyini ba yo ayababetha yebo nantsa le owner la gym ayababetha abantwana 7 colors ujonga le yababetha ba create i-stories zabo ke but ke one thing endiyaziyo soze abantu ukwazi uba control indlela ucinga ngayo ngikwazi uyicontrol umuntu enikwazi umcontrola mna ndimi ngobona. So going back lento uthethayo that iyenzeka kakhulu uba abantu bacinga ngolo hlobo phaa ejim akekho umuntu oyele uyofuna amadoda okanye umuntu oyele uyofuna amajelo. Not saying that abantu abajoli xa befuna ujona. It's natural even kwasenkonzweni. Understand imake ne-female bazawujola xa befuna ujona. But leyo bangabana ucinga uba abana usiyijimisa abantu abayi-70 athi usiyawolidate abantu abayi-70 it doesn't make sense ayikho. And on top of that because abantu abanye banyelisa ibhizinesi kuthiwe hayi ulala nabantwana zange wakubona ulele namntu instead of uba ngabana umuntu asupport abanye bakhona bathi ba hayi amajita awavumelekanga pha hayibo ngama-chair wodwa. I'm like njani because amajita akhona nje amajita just that ambala because umzekelo omnye umuntu akwazi approach yo hayi bahle gqithi mana abantwana baphansi ukwazi ukufocus ndingenaphi mna. But what I'm trying to say is that amaxesha amaninzi like umnandi bad mouth ngamajita. Okay. Not because of umuntu ndenza ntoni kuyo I've never done anything yena okanye kwi-chair yakhe but abantu bafinisha threatened or bacinga njalo i-mentality yabo due to the fact that lo muntu ujimisa abantu abahle so for sure uyababetha abantwana. Sinjalo ke thina abantu bamnyama the minute uyi-leader so ngumfundi so yintoni the minute uyi-leader so for sure if undithi ba ehlisa lo nantsika wena apho uzayihlisa ngithelaphi ipower enjalo. I don't have such a power. Umna ijob yam umna kukwenza ube umuntu obhetele sithi slogan sithi be a better you. So xa ungene phaa mna ifocus yami into yoba ngabana wena uphume phaa a better person. Bona kunento yoba ngabana mandikhangele uba ngabana ndizawulala njani nawe like andiyazi uba ndingayicacisa njani but ayikho practical. Okay. Kahle ayikho practical and on top of that ngabantu abapha akho bantu bafaka i-drugs babavumeyo umntu you understand like ayikho loo nto leyo umntu xa efuna uvuma umntu afuna umvuma uzamvuma but no one is forced. Benzawuva mna ubad mouth umntu ekuthiwa aba yo uyabadlwengula so whatever happens there ngabantu abadala aba basezingqondweni zabo bayazenzela izinto zabo. We cannot say ba rules ezithi ba guys anijoli apha like you cannot create environment enjalo for abantu. Into bayile self control kuwe ke as a leader. When as a leader you need to have self control so that nabantu bakho bakuhloniphe nabo abathethayo pha ngaphandle sizobahoya bona because bahlala bethetha behind bona omnye angabulantlo ukuthi brand funa ugqoka before ndizapha ebekusithiwa ngapha but ngiyothuka okanti bona like ngumuntu onjena because ke nyani ke umuntu omnyama unjalo ke umuntu omnyama uya hotspot kakhulu uzawufika wena uthi ndiyamcapukela la mjito usithetha apha ecangwa in fact ndithanda mnathanga ndithanda zaba kwenza nix omnye sometimes amamele yena ayeko wakhe naye yaba nanga la ndamcapukela la mjito akakwazi nokwazi zange nawe bona i-mentality ningayazi uba siyithatha phi thina abantu abamnyama instead of uba ngabani sifocuse on the good ayenzayo siyeke yonke enye into because ke the fact remains that usiya more than negative positive omninzi ngobona ukanota msiyana kungathi samnid but to no definitely but I like the way uchaze ngayo mna I'm sold. Sure.
Yeah, thanda ngibonise leadership, ngibonise ukuyazi lento uyenzayo, ngibonise ukuthanda, ngibonise passion, ngibonise professionalism. Kuyo yonke lento ithetha I'm sold. So ndiyafuna mhlambe ukuthi kanti kukho umuntu njengami naye ozabebukelela le podcast, ufuna uyazi ukuba ungenwa kanjani kwa CRM. Iphi le ndawo madoda, ndiyafuna ukuya. Sure. Abanye bathi babukele ku social media niphi bathi sisekapa abanye sure. Just get into those details uyenze lula nje for okay, iCRM guys ikwa number 2 engadla apha eMotherwell in United eGqeberha street sikwa number 2 kulula kakhulu ungena i-joining fee yethi 100 rand kuphela, so izinto zakho affordable kakhulu, so umuntu akajimi because of uyathanda, because I always say that ayikho into enodura when you investing on yourself. That's true. Uyakwazi wena ukuthi yo hayi mina siya nale xesha lo yejimini because of ndiyaphangela. Ndimbuze umbuzo lo-1, xa ugula pha emsebenzini kuzawuthiwa oh man bethu makape man nobuhlele endlini uyagula for the whole year because of kaloku bephangela, akuzotshintsha. Remember to invest on yourself qala. Because you need to work on yourself before uyosebenzela abanye abantu. So according before wena uhamba uyophangela, you need to be healthy so that uzokwazi uperform i-duties zakho healthy now. So i-joining fee yethu iba 100 rand kuphela, then ngenyanga ubhatale i-200. Very affordable. Wonke umuntu like yabona uku-investa kube cheap ngalo hlobo. It's almost nothing. It's always nothing. Ndiyabe ngenyanga. Andikahlali naphansi. Ndithetha qhokelo le bantu that guys hayi 200. Andisakali indawo ohlala ku 200. Yazi nophisa ngayo sometimes ufika umuntu ecela ichange umphe. And don't forget to keep that change. Enye kuthiwa uthenga isonka, unika umuntu ayithenga isonka like pay 200. Vuthu. Kuba kanti imali benokuthini uno investa ngayo kuwe. For 30 days. Okay, yayibona lo 30 days. So ungathi xa ucalculate ubona man noba imali session eyi1 kanza bhala 200 ngenyanga. Imagine. On top of that, you getting like the best service. You're getting like the best instructors. I can't do ifumana less. Up to a point where some of the gyms is like zigqamileyo ziphinde zandibiza ngathiwa siyahamba ngaphinda ubuye manje uzapha kubona the same thing bayabona umsebenzi because bendikubo ndahamba ndazivule into yami but bathi hayi manje siyekhawuze manje noba iclass enye okanye ezimbili because bayayibona kubona ujonge ke ubona ba hey lo muntu pha ubhatala i900 ngenyanga ujinyiswa ngolosiya unabantu pha abenzisa nge200 the same thing ayenza pha. So but ke abana sinobathini because abantu bazinika levels ubona bamna you are no Jimmy Luxury so that all right i-choice yakhe but then ke into emandi you'll get the same service 200 uphinde ufumane the same service nge900. The choice is yours. So choice is yours. Social media ufumana kaphi? Ndiyafumaneka ku-Instagram sia.m fitness studios, afumaneka ku-TikTok same thing sia.m fitness studios, yafumaneka ku-Facebook sia.m fitness studio. So siyafumaneka ndawo zonke wena naku WhatsApp inamba yami ke like nandothukba andifumana because inamba yami is all over social media. Like if uyandifuna uyangena kwezi page ifumana inamba yami like ndiye nditsho abantu nathi umuntu hayi bendifuna inamba yami ndithi hayi bungafuna uyifumana because inamba yami i-public ayifihlwa ndawo ungena kuzo zonke ezi social media platforms get my number and iphumela kum naye nomuntu bathiwa hayi so umuntu lele kuye into lele kuye uhleli apha nje uhleli ityala likuwe thina izinto sizizise ebantwini ngola hlobo kwakuthethwa ngalo xesha bisandubuya i-freedom kuthiwa izinto zibuyisele ebantwini. So yile nto siyenzayo sithathe izinto thina sazibuyisele ebantwini ba nantsi le nto buyenza phaa buyibone ngathi luxury phaa kude siyithathe sayifaka up to a point where even indaba zephezulu abantu mosikudala if yakhumbula xa une-personal trainer ngumuntu orich but ngoku siyayisisa i-personal trainer ngoku apha elokishini nge-600 kuphela. Wow. You understand? 600 ube ne-personal trainer and akuthiwa yi-personal trainer evuke ngqi personal trainer efundileyo fundile le nto ayenzayo so uyayazi le nto ayenzayo but yena uthi izami nanza kunceda nge-600 meaning yena i-focus yakhe is on helping you more than
ukwenza imali. Not that bangafuni ukwenza imali but iyafuna but into esikufundisayo naqala intoni you need to ba we understand lento yenzayo. Ungaboni ba you hayi ndi waste imali naso kanti ejimela insimbi because lento yenza it's not all about ejimela insimbi but it's about doing it right. Yeah, and uyenze be lifestyle because uzisebenza kufuneka into zayiphila. Yes. Beautiful. Tamsiya kuthi umbe ngomntu uyawucimulisa ngathetha kube ngomso yabo I think nabaphulaphula kanye ababukeli bethu bakubonile ba understand abakuva they are ready to follow you abantu bakuthi masuxhaseni manje umsebenzi wabantu abamnyama ingakumba abantu bethu abasezilokishini sibaxhase sibasupport siye nakabe ne boot camps sihambe siyobukela by the virtue of going there and then ubukele uhambe neqabane lakho mhlawumbe wona ungangayithanda but must beqabane lakho listruggle kwinto eninzi li end up eliyithanda lanto so besize naye uTamsiyana walapha nemvile nathi ke siyacela siyikunjani podcast lanto beyithethe into ba mazigqanyiswe izinto ezenziwa right elokishini nathi siqhamiseni ukwenza basothi keep on ukuze nabantu abafana noTamsiyana abapromoter i-positive vibes. Siyabulela kakhulu ke ngenxaso yenu, sibulela nabo Izanam osinxibisayo ngumdako omnyama naye kune container yakhe lapha opposite N9 Spa yawo Izanam clothing uye lo usinxibisayo naye sithi masimxhaseni bethuna ukwenza ba ibusiness abantu abamnyama zingabhangi. Mina ke bebe ndiyiphethe intonga ndigalenda gale kodwa sekuphuka nayasekhohlo ngoku kuthi mandithi qo ngqololo masibabhabhayisele emakhaya. Oh baba yo bakutani